Ресей шоу-бизнесінде жүрген отандасымыз Анатолий Цой мен белгілі әнші Анна Седокованың арасында бірдеңе бар секілді. Оны Аннаның инстаграмдағы парақшасынан байқап қалдық. Ару екеуінің бірге түскен суретін жүктеп, менің ең қымбат сыйым деп жазған. Және де жанына жүрек салып қойыпты. Ал мына видеодан олардың тіпті құшақтасып тұрғанын да байқауға болады. Осындай бейнелерден соң екеуінің арасында ештеңе жоқ деудің өзі әбесті. Махаббаттың алғашқы белгілері енді ғана байқалып келе жатқаны Анатолий мен Аннаның арасындағы бұл сезім қалай өрбейді екен, оны әрине уақыттың өзі көрсетер. Айта кететін жайт, мұндай өзек негізінде бұрыннан бері ел арасында өріп жүр.